Shwmai heddi, fi yw Betsan Haf Evans, fi'n rhedeg cwmni ffotograffiaeth Celf Calon a fi yw un o brif ffotograffwyr yr Eisteddfod Genedlaethol. Mae 'da fi 3 tip i chi ar gyfer tynnu lluniau. Tip 1. Paratoi'r offer. Rechargewch y batteries a newch yn siŵr bod digon o le ar eich cerdiau cof a ar eich ffôn symudol i dynnu lot o luniau. Ond yn bwysicach byth, mae eisiau gwneud yn siŵr bod y lens yn glir ac yn lan. Felly mae 'da fi macyn fach fan hyn sydd ar gyfer lenses a fi'n mynd i shino'r lens fan hyn a hefyd ar y camera blaen rhag ofan bod chi'n gwneud llun. Tip rhif 2. Yr eirawr. Dyma'r golau naturiol fwyaf hyderus gewch chi yn ystod y dydd. Felly cymerwch mantes ohoni. Mae'n digwydd awr ar ôl i'r haul gwawrio yn y bore a awr cyn y machlud yn y nos. Tip rhif 3. Ongle. Cymerwch llawer o luniau o gwahanol ongle o'r pwnc i chi'n cymryd. Cymerwch fe uwch ben y pwnc, yn islaw o'r pwnc, i'r dde, i'r chwith, arbrofwch. Wedyn ewch nôl i edrych yn nhw a dywyswch yr un gorau mas o'r casgliad yna. Beth am ymarfer y tips hyn drwy ymuno ar ffoto marathon yr Eisteddfod Genedlaethol. Pob hwyl a joiwch!